tua me es noj na, sawv daws tuaj noj, noj nqaij nyoos tiag na. Noj tau nyoos li tiag, npaum nkaus lawv noj noj hauv nas nej saib no. Tus no yog tus noj tau tshaj plaws na. No xuas cov nqaij nyoos no ces tsis txaus lawv noj. Ciaj tas, noj heev tiag. Ntsim mas tag saib. Noj cov nqaij nyoos no ne, nej mas cov nqaij nyoos ne. Noj kom rau ib ntsis ces peb dab tas ces peb tsis noj lawm ces peb tuav tias ces lawv cov poj niam thiaj tau noj. Kheej tiag tiag, cov no noj ob hwj cawv tau tshuaj, tshuaj ntuj na. Pab poj niam tom no los noj nqaij nyoos li, tsis ntshai li na. Ntshe kuv mus nrog lawv noj nqaij nyoos thiab cas li. Noj nqaij nyoos thiab.